Ненан мотт. Юкъараллехь вовшашца тӀекаренаш лелоран тайп-тайпана агӀонаш йолуш кеп ю мотт. Иза замане хьаьжжина кхиа а кхуьу, хийца а ло, билгал болчу хиламах бозуш и хиларна. Меттан маьӀна мел лакхара ду кхетархьама, уггар хьалха вай цу маттах кхетам хила беза. Вайна хаа деза, мотт стенах лаьтта, билгал йолчу юкъаралло а, бахархоша а вовшашца уьйраш тосуш, къамелаш деш, и мотт цхьа шатайпа мехала гӀирс санна, и мотт муха кхиа. Стенах олу мотт, и хӀун ю? Нагахь вай кестал дуьнен чу даьлча, вай тидам бича, цунна мотт ца хаьа. Амма доьзалан декъашхошца тӀекаренаш лело Ӏемаш го вайна иза. Шен дахаран дуьххьарлерчу шерашкахь тӀекаренаш лелор коьрта кеп ю берийн. Цунах цхьацца дакъошах хӀоьттина ишарийн мотт олу. Ма-дарра дийцича, юьхьанца беран ша дерриге хьагайта хууш болу шен ши синхаам делхар ду. Цул тӀаьхьа доло бер дела, делакъажа. Шу цецдовла там бу, кху дуьненахь 7100 сов меттанашкахь адамаш къамелаш ду аьлча. Цу меттанашийн кхиар муха хилла? И меттанаш вовшах муьлха билгалонаш къастабо? Мотт кхоллало адамийн ламастийн, культурийн, хьежамийн дарлелоран бух тӀехь. Стенах олу ненан мотт? Бераллехь дуьйна шена гонахьарчу адамашкара схьаоьцуш адамо Ӏамош болчу меттах ненан мотт олу. Цхьана мехкан орамерчу бахархоша буьйцу мотт бу иза. Цунах дуьххьарлера мотт ала мегар ду, ненан мотт ала мегар ду. Нагахь санна шен мотт хиъна ца Ӏаш, кхин цхьа мотт хууш стаг хилча, цунах лингвист олу. Кхечу кепара олуш дешнаш, терминаш ю. Нагахь санна шиннал алсам мотт буьйцуш стаг валахь, цунах мультилингвист олу. Шен ненан мотт ларбар доккхачу маьӀнехь хӀунда ду? ХӀокхул хьалха вай ма-аллара, нийсса дӀа юкъараллица, культурица боьзна бу мотт. Мотт дӀабаларо уггар хьалха тӀеӀаткъам бо культурин, ламастийн гӀиллакхашна. Доккхачу маьӀнехь ду и дӀа ца балийтар, мехалчу культурийн тайп-тайпара кепаш дӀа ца йолийтархьама. Матто гойту вайна, вай муьлш ду. Нийсса дӀа тӀеӀаткъам бо цо хӀора адаман. Цу тӀедоьгӀна аьлча, шен ненан мотт Ӏад битина, и дӀа а тесна, кхин мотт лелош волчунах дуьззина кхин адам хуьлу. Амма вайна юкъара дӀадолу хьалха хилла долу адам. Керла адам хуьлу цунах. Матто чулоцу шена адамийн культура, истори, церан шатайпалла. Орамерчу халкъийн цхьадолу меттанаш дуьнен чуьра дӀадовларна кхераме кхаьчна ду. Нагахь и меттанаш дӀадовлахь, цаьрца йоьзна йолу церан истори дӀайолу, церан культура дӀайолу. Шен ненан мотт дӀа а тесна, кхин мотт лело гӀерташ волу стаг мӀарица чорпан кад баа гӀертар санна хӀума ду. Синоьзнангаллий, культурий, синлехамий маьӀна ду меттан. Йозанан а барта аьлла дош иза меттан искусствон кеп ю. Мехаллаш а, ламасташ а вай хӀораммо вай тӀедогӀучу чкъуран дӀадалар гӀирс бу. Мотт дӀабаьлча, цу культурий дакъа дӀадолу. Амма иштта и санна и мотт ларбича, цу маттах кхеташ болу шен ламасташ а, гӀиллакхаш а церан даг чохь яха юьсу. Мотт цуьнан дерриге дакъойла лакхара гӀирс бу. Ӏаламан дӀахӀоттам грамматика хилла ца Ӏа мотт. Иза истори а, дукха шен чулацар а, гӀиллакхаш а генара дайшкара дуьйна вайна тӀаьхьалонна схьабелла мах боцу гӀирс бу. Нагахь вай кхетам хилахь, вай барта арадовла аьзнаш эзарнаш шераш хьалха, вай дайша барта арадовла аьзнаш дуй, тӀаккха цо вайна кӀорггера кхетам лур бу, вай муьлш ду бохучух, вай маьӀна хӀун ду. Цул совнаха цо юха вайна кхетам лур бу, вай вешан мотт Ӏамо безий, и вай доьзалшна, тӀедогӀучу Ӏуьрашна дӀабала безий. Цо юха кхетор ду вай сатийсарал кхочушдан вай аьтту буй. Цунна чу догӀу халкъан мах хадийна ца валлал, лакхара хьекъал. Ламастийн а, культурин а хаза дийцарш лардар а ду иза. Цундела вай мотт дӀа а баьлла дуьсур дац аьлла, тешна хила деза вай. Дела реза хуьлда.